Jisu kitsa ta chü u nei ga, suomia mia rei keze puo ki votuo ga, suomia rüyo mo di süko perieta, suomia Jisu yapie di ngumvü puota, puo u ngumezhie di u kiekelie la, we puo kitsa ta zo, puo u rhaliete. U zhakhra la mo zo, Jisu la nu zo. We puo rüpfhünuo zo, puo u mhodzütuo. Jisu u kekhrie la, u pu sü chü we. Jisu kepeleko puo kitsa tatuo. Puo u ngumezhie di u kiekelie la, we puo kitsa ta zo, puo u rhaliete. Suna raka se mo, yie pu khrü mo zo, no n thuo n zie pie hieko khrüliete. Mia n ki kevormia theja ngulieya, no hie mhodzü rie di hie shütaliecie. No hie ngumezhie di hie kiekelie la, hie n kitsa ta zo, no hie rhaliete. Tsali khu 203. 203. A Jisu dze a kesiko pu nyü ba zo, puo rübei a kevitho khrietho-u zo. Jisu a kelhou chü kedi tsiwata zo, miapuorei a gei sü kemhie chüshülho. Miapuorei Jisu kemhie a khrie lho, miapuorei puo ki kesi cü zo. Mia kekrei puorei a kephouma seta lho. Puo kedipfü a khrie ga. Jisu a ngukelie ki a suo phi vor zo. A nu kemezhie rei phi tuoya zo. Jisu puo dzie chapie a cie pielie di nu, puo a ze cha kemezhü nu vota zo. Miapuorei Jisu kemhie a khrie lho, miapuorei puo ki kesi cü zo. Mia kekrei puorei a kephouma seta lho. Puo kedipfü a khrie ga. Teisonhie Jisu a chako va pezieya, puo a khriekecü die si kechülieya. Khunhie a vo teigei nu puo nguketa nhie, Jisu a kelakelie cha silietuo. Miapuorei Jisu kemhie a khrie lho, miapuorei puo ki kesi cü zo. Mia kekrei puorei a kephouma seta lho, puo kedipfü a khrie ga. Tsali khu 347, 347. Jisu u kekhrie dze pie mia ki pu nyü phi zo, puo de u khrie kecü tuo mo, puo u rhaliete. Jisu rhakelieu puo za tse nyü, puo a kelalieta cü la a kekhrie site. Jisu dieko a nei phi zo, sünu kerhei prü ba, kehoupuorei pelelie ro puo kelalietuo. Jisu rhakelieu puo za tse nyü, puo a kelalieta cü la a kekhrie site. Jisu zapu keli zotuo, sükemhie puorei cü, u rhalieketa kheko rei sü keliliecie. Jisu rhakelieu puo za tse nyü, puo a kelalieta cü la a kekhrie site. Tsali khu 423, 423. Jisu la vor tsü ki a do cü batuo, puo teigei nu kekerei ngu zotuo. A sierei rhei rei puo ze kengu zotuo, puo la kecü nhie a nei phi zotuo. A khunhie Jisu ngu tuo zotuo, sünie sü a motuo. A khunhie teicie di pezhüta motuo me? No sünhie sü puo za putuo mo mo ga? Puo ngulie kevi ki puo pelelie. A khunhie Jisu nu tuo zotuo, sünhie sü a ngutuo, a khunhie Jisu nu tuo zotuo, süsie puo a khawalie lho. A Jisu ze puo puo kayie kerhetuo, mu a Jisu ze kijü mo di tuo. Jisu a zelietuo üla kevor ki, a nei phi di puo ze situotatuo. A khunhie Jisu nu tuo zotuo, sünhie sü a ngutuo, a khunhie Jisu nu tuo zotuo, süsie puo a khawalie lho. Kelakelie sü Jihova vie, n theja bu n themia gei baliecie. Rheiketuo u kelakelieu Khrista Jisu za nu, siro kenei teicie kesa se kepeleko puo rüsuotuo keler pete kelhou shüyawe. Niepuu kerüsuo tei hanu, Niepuu bu japie uko pete tsü di puo theja kesa ngu lalie di la pakelie chü thienyü. Tsiedo Niepuu kerüsuo kehou nu, eno Neikrutuo Suokhrie deacon, Niepuu die se vorkezha shütuo. Tsie keze tsali khu 195 chüpie Niepuu tshelienyü, tsali krütanie Keneisanuo mu Petsüsetuo. Ngulieta ro pete keze sie thalie di kelilietuo. Niepuu Jisu Khrista kiüdi, a ha rei ngukuo neilie shi, a suo rei suo thor zo cü la, a la puo bu puo zie pekru, a ngo thor zo Niepuu kekhrie, kidi Niepuu a kezie kide zha shi, a Niepuu, a pfüliete, mu kemezhie kide zha shi, a Niepuu, a pfüliete. Teicie kekra kephouma nu, a pha se kemezhietuo ru, no vor a ngulieketa sie, n kezieu vor a vashü, a pha phrishü, a pie lhouwa, a sielie di n metsite, a pha phrishü, a pie lhouwa, a sielie di n metsite. Ba phrila lervi. Zhapu se bu ketherü puotei selietuo, Kethodie kephrü Enoli Keviwe Sekhose Ketholeshü Keweu nu, mu Eno Jisekrietuo Kire Ketholeshü Kesau nu, kechakechü Eno Medoselhou Keretsü uko deacon. A tsiedo phrüshüta kecüu liro, Siedze Kerieu. Siedze Kerieu, thuthe 16, 23 nunu 31. Siedze Kerieu, thuthe 16, 23 nunu 31 ketso. Jihova ki kelishücie kijü peteu, teisonhie puo kelakelieu dze pucie. Seyieko donu puo zapuzayie pushülie. Themia pete ki puo mhatho ngokecü pesishülie. Jihova sü zha zo tsü la, mu puo tshe phi zhü zo. Terhuoko pete ki rei puo rhuko tsü mese. Themia roko sü terhuo merei zo tsü la. Derei Jihova teiko chüshü. Theru mu kezha sü puo mhodzü ba. Kekuo mu kenei sü puo chü nu baya. Harie themia kikruko Jihova ki pushülie. Zapuzayie mu kekuo pie Jihova tsücie. Jihova bu zayie ngulie kezhü pie tsüshülie. Rüsuo se puo mhodzü nu volie, mesa di puo rüsuolie. Kijü pete puo mhodzü nu pe zocie. Kijü chü kemetiliete, sü mhakipuorei rünyüta lho. Teiko bu puo neilie, mu kijü bu puo neilie, mu uko bu seyieko donu Jihova kediu ikecü pulie. A tsiedo kethodie phrüshüketeu liro, Filipiko thuthe 4, khusokhu 4 nunu 9 ketso. Filipiko thuthe 4, khusokhu 4 nunu 9 ketso. Nieko Niepuu nunu nie nei si tuolie. A kepusie pu rei nie nei tuo zolie. Nie nou kemeneu themia kehoupuo bu rei siliecie. Niepuu penuo bate, mha puorei le nie nou kemezhie hie, derei mha kehoupuo nu rei Ukepenuopfü thezie di nie tsopfhüko pu cha mu melou ba zolie. Siliro, Ukepenuopfü nune kesikele pete ki rükrükecüu, thuo Khrista Jisu nunu nieko nu nieko medoko rüguo se balietuo. Thela nu a khrieko, mha kehoupuorei ketho ütsüko, mha kehoupuorei therhu ütsüko, mha kehoupuorei mezhü ütsüko, mha kehoupuorei mesa ütsüko, mha kehoupuorei zivi ütsüko, mha kehoupuorei pu pevilie keviko, mu vi rükrü zo chüko, mu tsheliekevi huo nyi ro, süko le ba zoliecie. Nieko a kinu silieketa mu lielieketako, tsiu a geinu rünyülie mu nguwaketau, nieko mha süko chü zolie. Siro Ukepenuopfü nuneu nie ze tuolietuo. Tsüketso. Kenourhe ba di Niepuu ki u mezhie melotuowe. He kemesa kerhei Niepuu Jihova, no hieko khrie hieko ngumezhie di, n kepelemia hathe de puo bu kevi kesürho ngulie, n teisozha kezha hau pralie di, n mhodzü nu vor bakecü la n tshe n pezie we. A Niepuu, hieko n rüsuotuo di n mhodzü nu ler we. No thenu pete tesüpie n phi nu shüliecie. Mia puo bu rei themo ler ba di thenu tsatie rüci tuota hiecie. No hieko ngumezhiecie. Hieko ruopfü rheilie nyü di hieko mhodzü nu vor we. No hieko ngumezhiekecü, he kemesa puo, hieko bu vor di teicie 2023 hau rei pralie. Noe hieko kelhou nu mharhü ba phrekecü n die nu hieko ki pushü. Noe n thuo mharhü kevi süko sü no si ba, hieko la kevi mu kelakelie siedze pie hieko tsüketuo la cü no n die nu süsü hieko ki pushü. Niepuu kidepuorei u ngo shi. Hieko bu kethera di teicie 2023-u pevowa hiecie. No hieko khrieshü, no hieko ze vor tsoshü, mia pete bu, noe mharhü puo hieko kelhou gei tuokecü, hieko bu süsü pele di, tsie thie teicie we, voketa teiko ki rei, n penuokuo di lhoushüliekevi theja pie, n kepelemia, n rüsuotuo di mhodzü nu keler pete, tsiu siro Niepuu, n kehou hau tsüphrü, mia nie se kezie kebako peteko tsüshücie, hieko chü peco perhoshücie, a Niepuu. He kemesa puo, hieko kethera phi vo khrü, ze rüngu pfücü kepele se di, teicieko pevo vorte, tsie thie teicie we, hieko n penuokuota zo, hieko melou bu n penuokuo di lhoushüliecie, no japie mia peteko tsüshü, hieko chü pekuoshücie. A Niepuu, no n die nu hieko ki pushü, a mhai vorya, kehoupuorei puo dzie nu mha baketau theze se ba zolie idi pushü. He Niepuu, noe hieko pfhe mu hieko merü ba, hieko bu, hieko rhie chü di hieko ruopfü kitsa co mu rho di, n pfhe n merü, n lie chü, n gei dietho, n zho nu lhou di Niepuu hieko bu n kehou kechükecü nu, he kerhei kehou puo, ruopfü kitsa rhei keba kehou puo chüliecie, hieko tsiedo n rüsuotuo di lerkecü, Niepuu n kituo, hieko deacon ni kru tuoe, n die, ketho kerhei dieko se vor di, hieko mhodzü nu n zhapu chüshütie, Niepuu, no puo khroshücie, no kesi kele kekrapie puo tsüshüte, n pezie, puo bu süko pupie, themia ruopfü chathapie kechachie kerhei nu shüliekevi kekuopie puo tsüshücie, n zhapu chütuo di u dodzü se vorkecü peteko khroshü, he Niepuu n kehou chü kethepfushücie, mia puo bu rei puo se nu kethera di program puo mu idi puotei sewa hiecie, no n ruopfü nu peteko chü kethepfushü mu n zhapu chükeshü, tsali nu shierei, n die phrükeshü nu shierei, n die rünyüketuo nu shierei, hieko bu hieko teitso chü, hieko melou pete, hieko ruopfü pete se di, n pfhe rünyü di, ruopfü kitsa rheikelie thejau nguliecie. Japie n kehou tsüshü nu, kelakelie Nazaret Jisu za nu chashüwe. Amen. U mese nu Niepuu zhapu chükeshü pete peziewe. Tsie teiu nu mechü keze Ketholeshü phrü ketherükecüu chütuo. Romiako 13:1 nunu 7. Romiako 13:1 nunu 7. Ngulieta liro a phrü sede shütuo. Sorkari gei chükezhüu. Kehoupuorei sorkari kekuo se kebako die zeliecie. Ukepenuopfü kinu vor kemo sie kekuo puorei tuo kemo la. Mu kekuo se keba zhoko Ukepenuopfü thuo khapie keba zo. Kekreilamonyü kezhamiakoe mha kevi chüyakezhamia kedeya mo, derei sükoe mha kesuo chüyakezhako gei phiya. No kekuo seyakezhamia prei mo di banyüya me? Siro mha kevi chülie, sitse no thetshe pfhülietuo. Süla mia puoe nupfhü keprei la rübei monyü, puo nou nu puotou le di chü morosuo. Süla mha pie tsükezhüko tsüwalie, khezanuo khashükezhüu khashüwalie, u zha khashükezhüu chüwalie, preikezhüu preilie, mu rhukezhüu rhulie. Niepuu bu japie puo die phrükelie mho chü thienyü. Tsie teiu nu mha pie Niepuu tsütuo di sekevorko kengulietuo, mu tsiedo khriesarüko bu chalie chüshütha. Khriesako nieko pezie rei mia kro puo sier mha kengushütuo mo. Kengukelieko, uko deacon, eno Kruyie Pienyü bu se di Niepuu thezielietuo. Uko kenou rhei ba di a bu Niepuu thezie shütuo mo. Mha kevi pete khashüyakezhau, chüshüyakezhau, mu hieko kepelemiako ya chükeshü. Kerhei Niepuu, hieko tsiedo no japie hieko kecü, tsiu no hieko seketuo, hieko rüguo seketuo, hieko hakoha la kethezie pie n tsüya. No ja phipie hieko tsükeshü, tsiedo n za nu, sükerika kediu puo se vor n phi nu shüshüte. Niepuu no hakoha lielie di chü kemesa pie n zapu kechü nu n thuo hieko khro lashücie. Siro hieko sükerika mhorei no hie mia puopuo kecü kelhou lieliecie. Hieko bu hieko kelhou hau pie perhei ruotho puo chü di vorkezhü teiko nu tsiu teicie hanu lhou pevi sashücie. Japie khakeshü pete kelhou nu n theja kesa khashü, siro hieko mia puopuo kecü kete kegu rüguo khepie n zapu kechü nu hieko bu tuo kehie sashücie. Mha peteko la kethezie se di Jisu za nu kerhei Niepuu n ki a mezhie melou biya we. Amen. Kepesikecü tei mia kenie bu selietuo, kerieu, eno Vizovotuo Kire kehou kethu, mu eno Vipralhou Kesiezie Krüde chairman. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di pete kelushüya we. Kiya kesa chükelie, eno Keneingular Pienyü mu eno Li Zenienuo Doshü zha kerünhie kemesa kiya chülie. U kehou za nu kenei se di nie pesishü mu nie pezie rei va puo sie thashü di mechü pengushücie. Nie pezie, ba la le vi. Senior CE Executiveko le dzüla kenu ndu mu thie keze kepekrozhie kepelemiako bu hau la cha bacie kecü se di pesishüya. Kiya chütuo kezhü, eno Pelesielie Khezhie mu eno Li Nurhepfinuo Khezhie, unie nuou zhapu chülie Khezhie, eno Neirilie Solo mu eno Li Neisakuonuo Solo unie nuopfü, Eli Khriekuonuo Solo, Doshü zha 18 nhie keba puo ki uko kehouki nunu kemesa kiya chütuo zhie, kikrue u kehou tsüphrü pete kieshüya. Eno Viliebizo Linyü nuopfü Teisovinuo Linyü, le Thepfukelie Hiome nuou, eno Kevilhoukho Hiome, unie Doshü zha 19 nhie keba puo ki, yasau ki nunu kemesa kiya chüketuo se pesishü. Vorkezhü zha kehou kecha teiu nu, ketsa kechie mu kechü kenyümiako la keze kecha chütuo. U tsüphrümiako bu hau le ba di kere vor kecha nu kekhoyacie kecü se kepesishüya. Vorkezhü Niepuu zhadu Reverend Doctor Rachülie Vihienuo, Executive Director, ABCC, Niepuu die se kezashütuo. Kepelemiako bu kecha chü ba di kere vor Niepuu zhapu nu kepekrocie kecü se kezashüya. Eli Neingulanuo Khromo, Ministry Assistant, Kekuda Village nu nhicuko kepethako kedojü chükezhü nu kepekrozhie, kepelemiako bu hau la rei cha bacie kecü se nieko pesishüya, nieko pezie. U kelakelieu Jisu Khrista za nu kepelemiako pete kelushüya we. Tsie uko kehou ki kesa chütuo kezhü la dieca puo khapie u kehou tsüphrü pete pesi lashünyü. Nko n dzü sie teicie nu kehouki kesa puo chüketuo rülie mu sidi krüde kehou nu uko kepushü di hau chüketuo pepilie. Sü medzi di uko mechüu pesi mu uko kehouki chüketuo la kishükinyi rei khrokecü mhathoko chü sede vor shie. Mu süla tsiedo rei teicie kesa hau prakelie u medzi di u tsüphrümiako nu va penyü lashü kenyü dieca puo kenie pie kezashüya. Uko kehouki, Khedi Baptist kehou, kehouki chükelie puo dze yopuo kenie khapie kezashü perienyü. Americamia missionaryko uko kijü nu vorkelie teicie 1880 teiki uko kijü nu vorlie. Vorkelie sie uko le di mission centre ha khapie Kohima Field sidi tsünunu zogaki puo chülie di kehouki chü di Nagamia vor di haki lhoukebako ze kepeza kepekro di kerüsuoki süko sürei Kepenuopfü kerüsuo mhatho süko rei chü vor. Si vor di teicie 1923 cie u kehoumia, Khedi Baptist kehou nko thuo par di phe nunu, u kehouki bu chülie di kehou kreitatuo di missionarymiako ze kepfhesilie di uko rüdi parta. Sidi par di Kewhira phe nu kerheiepfü kijü phera puo nunu uko teicie 1923 cie kehouki puo khrulie di kehou sede shi. Situo di phir di teicie 1945 cie uko kehouki chü peza lalie thechü rei rüdi lata si. Si vor di teicie 1950 therie teiki tsü uko kehouki keweu, tsünu uko kehouki seu, va se tuo tsü chülie. Thechü hau se kecie nie rha, sidi uko kepuyakezha uko kehouki keweu, teicie 1950 teiki tsü chülie. Mu si vor di kehouki dieu, uko cie kehou keba hauha, uko teicie 1988 teiki uko kehouki keweu, themia bu vor di tesüketa la phir di thechü nu mha kehouki mhathoko chü sede vor mu si vor di teicie 1985 cie, uko Khrista sikelie teicie 100 nyiu, uko kehouki hanunu nyilie. Hakoha meho vor liro uko teicie 1822 ketso le di mission centre nu Nagamia, morei Angamimia, mu kekramiako, kepelemiako ze kepeza kepekro zhü teicie 43 uko kepekro vor. Teicie 1923 nunu par di hanu phenu kehoulie, kehouki chülie di uko 45 cie kehouki chü kesa lalie. Mu sidi uko teicie 22 sie nu uko kehouki kenieu chü lalie. Süsie vor di teicie 1951 kenie tsü teiki uko kehouki keweu chü lalie, teicie 6 7 mese sie. Mu süsie uko cie kehou keba hanunu vor di cie ketso süsü leshü liro, uko cie teicie 34 süsü uko kehouki hanu ha ba vorta zhü. Mu süla kehouki kechü dze hakoha le voshü liro, u krünuoko teiki nu phou puoe, phou puo, puothuo puo teiu nu Ukepenuopfü kerüsuoki hauha chüshü, u za u mese süsü chü phreshü. Ukepenuopfü thuo themiako heshü mu sidi uko cie ketso, haidi uko kehouki rei chü peza mimielie. Kepenuopfü japie uko tsü di uko bu themia rei kra mimielie di vorzhü. Tsie kedipuo la di kehouki hau chü morosuota ga, themia huo kepuya. Kepenuopfü kekhrie nu, uko Khedi Baptist kehoue, Tenyimia kijü nu, kehou kerietho-u, kehou kezhatho-u, kehou kephichütho-u. Mu süki ze di Kepenuopfü japie uko tsü di, uko Jihova Christmas teiu nu tsü, uko vor di Kepenuopfü rüsuokecü, uko la thechü hauha mere thorta. Uko tsie dzülu tsüphrü mia 303 tso moza kecü ki ba. Uko Christmas du mia 200 mese vor di kehoulie. Ler kehoukiu chüta, kitie za rei pete chüta, kitho kihieko tsüko nu ba ci zo vo di uko kisie zatie mhacha ki ketso ba vota. Phi uko ki office kiu nu chapel tsü rei chüta. Thechü ba sa mota, themiako le chapra nu thata, thechü tsata, thenupfümiako, nuozemiako, le di gari ketha chü tsatie, chadu tsatie, ci di thata. Mu Ukepenuopfü japie Khedi kehou tsüshükecü, kehou kephichüu, kehou kerietho-u, süki ze theja rei, themia rei hacho thede puo pie uko tsükeshü kemhie di, uko kehouki chü pezalie di, kepelemia hako pete bu keze ler di, Kepenuopfü rüsuo, Kepenuopfü zapu chükecü, puotei sü vor uko tso bate we. Mu sü chüshüketuo, Kepenuopfü thuo uko khroshü di uko sü chütuo di raliete, chütuo di uko pepiliete. Mu süla uko mhatho tsüko tsü rei sedetuo di uko mhako ha, mhathoko chü sede vorliete. Mu süla uko Kepenuopfü japie uko tsükeshü kemhie, Kepenuopfü kehouki, kerüsuoki kesa puo chü laketuo, mhatho hau khapie, a mu no uko mia puo kecü peleshüwate we. Thiedzü Israelmiako teiki uko Ijipt nunu par, cha la nu vorzhü Kepenuopfü pfheki nu puo rüsuoki chüketuo la Mosa teiki themiako ki, kisükinyi sükiraka sunarakako chashü. Themiako nei se di se vor di Kepenuopfü Jihova rüsuokiu chüketuo la mha kisükinyi kekra se vor. Se morokesuo de ngulie sümho vorta, se sa morei vite di pushü di themiako bu mha se vor di Kepenuopfü rüsuoki kechü hauha chükecü tsü khawa. David teiki puo kerüsuoki puo chünyü. Puo kedikiko chülie, puo ki puo chü puo bako puo themiako bu lhou ketheguoketuo süsü chülie. Derei Jihova rüsuokiu we pfheki nu ba zo. Derei David we, a lhourü lhou ketheguo bate, a themiako lhourü lhou ketheguo bate, derei Jihova rüsuokiu cierei pfheki nu ba zo, puo sü chütuo sie, Kepenuopfü Jihova pu chü meta, puo nuo Solomon bu chü, Solomon we Kepenuopfü Jihova rüsuokiu chüpie, vi thedze chüshükecü uko thedze süsü, Kepenuopfü die nunu silie we. Themiako mha kevi kekra se vor di mha chüshü, suna raka süko se vor, süteiki raka sü puo ma dzüketa kemhie, kecie ma kemhie vota shi. U nei thor di kisükinyi kevi süko sü pete se vor di Kepenuopfü kerüsuoki la u nei di se vor di mha chü shi. Kepenuopfü thie uko pethe pelhoukeshü, uko se bakecü, uko bu Kepenuopfü kerüsuoki kezha puo, kevi puo chüpie puo zapu chütuo di pie uko rüchüshüte we. Ukepenuopfü za nu, a mu no, thenumia rei, thepfumia rei, phichü rei, nhicu rei Kepenuopfü japie uko tsükeshü kemhie di uko thie lhourü lhou ketheguo bate we, uko kechu kelu, uko kechu, uko lhou ketheguokecü, uko se morokesuo dezie, Kepenuopfü süsü chüpie uko kechu kelhou chüshüte we. Uko lhou ketheguo ba, Kepenuopfü kerüsuokiu tsü bate, mere bate, süla Kepenuopfü bu japie a rei tsüshü, no rei tsüshü, uko mia puo cü rüchüshü di, uko Kepenuopfü ki hau chüketuo, uko rhie chü di kere di, Kepenuopfü zapu hauha chü, Kepenuopfü ki hau chüpie puo zapu chüshü khe. Uko kehouki kesau chüketuo la, keparu khrü, February khrü, uko rünuo thiekecü mhatho, uko soil breaking ceremony tsü rei chütuo di uko rapie tha we. Kepenuopfü bu uko khruoshü di, uko nei di, uko rhie chü di Kepenuopfü japie, uko kecü kemhie, uko keze kerei di, Kepenuopfü ki kevi hauha, puo kerüsuoki hau chüpie, puo zapu chüshü khe, Kepenuopfü bu japie, uko mia puo tsütsü mu uko rüchü phreshü khe. Morokesuoko se kepesikeshü la nie pezie. Puotei hanu mia kra pfhe puo, uko nhicuko kepethako ki rünyülie di uko die kepu, eno Neikrutuo Suokhrie uko deacon bu share di puotei selietuo. Niepuu ki puo zho kevi puorei jü. Niepuu pfhü voliro, puo u nousuo pete nunu u khruohishüyakezha, zapu tsali kezivi tsü chüpie, uko chü kethepfukeshü la nhicuko kepethako pezie we. Puotei kevi hauha ngukelie la a Ukepenuopfü pezie ba, siro u kehou rei kepezie se n pesishü. Kepenuopfü bu uko khruohishü, japie uko tsüshü di, uko bu puo rüsuokecü tei hau nu, puo kinu theja kesa, kenei kesa, ngukelie chü phre thienyü. Tsiedo puotei hau nu a, Niepuu nunu nie nei si tuolie ikecü hauha, Filippiko 4:4 nunu 9, hake hanu se di uko keze kepushünyü tha. Kerieki tho 1:27 ki, sidi Ukepenuopfüe puothuo puo rhei nunu themia chüshü. Ukepenuopfü rhei nunu puoe themia chüshü, puoe thepfu mu thenu chüshü. Kepenuopfüe japie süko tsü di, nie si vülie, mu kruolie, di kijüu kechu chülie, di süu penyülie, tsiu dzükezha nu ketuoko, teirako mho, mu kijüu gei meleketuo kheko mho tuolie, sishü. 31 nu, siro Ukepenuopfü puo mhatho chükelieko pete mehoshü ru, hari süko vithor zo. Sietse nu Kepenuopfü kijüu mu sünu ketuo pete chüshü. Mu puoe puo rhei nunu themia chüshü, uko chüshü. Mu puo kerhei theshü hauha hapie themia gei shü. Mu japie themia tsü di, themia bu puo si vülie mu kruolie nu kecü hauha se di, puoe theja hauha khapie themia tsüshü. Sietse nu Kepenuopfü kevi kesürho, kenei nune theja khapie themia tsü. Themia bu puo nei puo nuneu se di lhouketuo chüshü. Puoe Adam mu Iv unie chüpie Eden tezieu nu sükeshü ki, puoe unie bu mhapuorei le di unie nu kemezhiekecü hauha khashü mo. Derei mha pete chütsipie unie tsü di, unie bu unie nou mene di, nuneu se di, tezieu nunu mha kehoupuorei tsü mu krie di, unie nei baliekevi chüshü. Kecükekrie la, pfhemenei la, mhapuorei unie nou nyü di, unie nou kemezhiekecü, haikecü khapie unie gei shüshü mo. Mu hakemhie di Kepenuopfü, uko mia puopuo kecü bu, vi sürho, mu u nou puotou chü di, puo nuneu se lhoukecü, Kepenuopfü menguya. U chü u mo hauha, mu u nou le, unie kekhie pfü ba. Keze puo. Süla, u chü u mo bu sürho bakelie, u chü u mo meho menuo pie, puo bu sürho bakelie hauha we, u nou leu bu puotou balieketuo, u nou leu bu sürho balieketuo, phicha kemeyietho mu kerietho zo. We u mhi vi baliro, we kezie ngulieya. We u nieto vi baliro, mhapfhe silieya. Mu we u melou vi baliro, we u melou puotou baliro, we Kepenuopfü pfhe silieya. Mu Kepenuopfü pfhe sikelie hauha se kepelekecü pu. Süla uko mha puo rükrashü morokesuo liro, kechükenyü u mo gei ba kemo la, we sürho bakecü süsü pulie kenjü. Derei u chü u mo rei, u nou leu rei, siro we keperokecüu rei, mia ze keperokecüu shierei, mu u ruopfüu shierei puotou bakecü, hauha geinu we sürho bakecü hauha pulie vi. Adam mu Eve unie krüketa sie, we tsetsakecü kijü puo nu lhou. U mo rei rietaliekevi kelhou puo nu lhou. Siro, u nouleko rei kekhapie, kesuo bu kekhapfü tuokecü, mu u nou u kevükecü, we le tsolie kenjükecü, si tsolie kenjükecü, haikecü kelhou puo nu lhou. Thie uko kelhou hauha mehoshüliro, teisonhie morei puotei pete nu, u kevü kebukecü, u nyiekecü, sinyü mokecüko sikecü, mu sidi thenu kemezhiekecü, haikecü kijü puo nu, kelhou puo nu lhou. Huoki puo, u nouleu rei puo nie tsita, u chü u mo rei puo nie tsita, mu u ruopfü rei penyü kewa kelhou kemhiekecü nu lhoukecü tei rei ze keseya. Mu hau la Ketholeshü we pushükecü, themia kedipuo leya shi, puoe sümhie zo, isidi Mhasidie 23:7 nu pushü. Themia nu le nu do hauha suothor keta geinu, Kepenuopfü kijüu gei kelhou pete pekakewa, dzü di vor di kijüu pete pekakewa, Noa mu puo kikru sieku themia pete, mha pete pekakewa hauha chüwa. Thie we kephouma kijü puo nu lhoukeba, puotei pete nu michie morei thenu kemezhiekecü, haikecü ze kesekecü chüya. Hau la Ketholeshü uko ki pushükecü, Kepenuopfü kemichie ruopfü khapie u tsüshü mokecü, derei kekuo, kekhrie mu nune khapie u tsüshükecü pu. Süla themia kehoupuorei puo nu le khapie puo chü mu leya liro, kesia zokecü Ketholeshü u ki pushü. Derei themia kehoupuorei puo nu leu pie ruopfüu gei shükeliemia, kerhei, kekhrie mu nunekecü Romiako 8:6 nu pushü. Kephouma kijü puo nu lhoukecü, we ze kese nyü mokecü rei ze kese, u nei mokecü rei ze kese la petuokecü, haikecü kelhou puo nu lhou. Mu hakoha ze kesekecü nunu, we thenu kemezhie, thenu suo, u nou u kevükecü, u kevü kebukecü chü, u kenei bakecü sü rei pejükewa kemhiekecü, haikecü kelhou nu lhou. Derei, Ketholeshü Kesau nu meho voliro, Ketholeshü Kesau nu we, thenu suokecü, thenu kemezhiekecü, u nei mo di ze keseyakezha hakoha nunu u nou thu peluokecü, mu hakoha chü peviliekevi, khusokhu kekra nunu se u pethashü, u rüchüya, u chathashükecü ngulie. Mathi 6:25 nunu 34 ki mehoshüliro, Jisue u bu u chü u mo la nu, morei u kecükekrie, u pfheneiko la, u pfhemeneiko la, thenu kemezhie hie nukecü, u nou metsa hie nukecü, hauha pushü. Puoe puo siedzeko ki pukeshü hauha, thie uko pete ki rei puya. Uko bu lezhü kemoko le di thenu kemezhie hie nukecü, michie hie nukecü, sodu dze le di michie hie nukecü, rei chalietuo mo mo sikecü, le di thenu kemezhie hie nukecü, hakoha le hie nukecü puoe, hakoha la puo nou, u nou metsa hie nukecü se di pushü. Kekreilamonyü sodu dze le di michie kebau we, thie keneiu chü setatuokecü, Jisue hauha si di se pethakelieko ki pushü. Uko bu lezhükemoko le di, thenu kemezhie hie nukecü pu, kekreilamonyü süko, süue kemethuo sokecü la. Mu süu lekeba la, thenu mezhiekeba la, thenu metsakeba la, mhakipuorei, u kelhou zhau rei, thupuo chie rei, morei sekenuo puorei, chü pechalie lhokecü, Jisue hauha si di uko ki pushü. Leshü kesithomia puoe pukecü, thisie dze le di thenu kemezhiekebaue, kemethuo mezhie chü baya, isi di pu. Rick Warren-e pushükecü, themia kehoupuorei, michiekecü bu puo seketuomia, michie di lhoutuoyakezhamia, puo puotei kevi kezha kekra pekawaya, isi di pu. Kekreilamonyü, puoe michiekeba nunu, morei thenu kemezhiekeba nunu, puo Kepenuopfü puo bu kedipuo chütuo ba shikecü, hauha chütsolie motayakezha, chülie motayakezha, hako hava tsowayakezha, hau nunu pushü. Di siliro, we kikemhie di, thenu kemezhiekecü, thenu metsakecü, u kevü kebukecü, morei we u nounyüyakezha hakoha chü pevilietuo ga? Therietho-u nu, Kepenuopfü pelelie. Kepenuopfü ze kepero pevilie. Mu Kepenuopfü ze kepero pevikelie hauha we, we thenu kemezhie, michiekeba, u nou metsakeba, hauha mhokuolieketuo, phicha kerietho-u mu kemeyietho-u zo. Süsie kecha chülie. Paul pushükecü, mhapuorei le nie nou kemezhie hie, derei mha kehoupuo nu rei, Ukepenuopfü thezie di nie tsopfhüko pu cha mu melo ba zolie, isi di pushü. Filipi 4:4 nunu 9 hake ha mehoshüliro, we thenu kemezhietayakezha, thenu metsatayakezha, morei michietuoyakezha, hakoha chü pevilieketuo mhatsa kro puo Paul-e se di u pethashükecü ngulie. Kepelemia puo chükecü nu, we thie, Niepuu nunu u nei situokelie hauha chülie mo mo shi. Paul pushükecü, Filipiko 4:4 nu, Niepuu nunu nie nei situolie, a kepu sie pu rei nie nei tuo zolie, isi di pushü. Huoki puo uko u neikecü, kenei hauha mu thenu kerü hanie ha se di kemhiekecü nunu leketa rei chüya. Derei hanie ha kekreikecü uko lelie morosuo. Thenu kerü liro, u khie u mho mha pete puo tuo ba. We se morokesuoko se di u nei ba, we se morokesuo pete u nou tsopfhü mo di bakecü, haikecü ki we hakoha pete baliro, we thenu kerü hauha ngulieya. Derei u khie u mho mha pete rüdi sü, morei we mhadzüta, mu hakemhie di thenu kemezhiekecü hauha chüta liro, thenu kerü hauha ba motayakezha ngulie. Derei kenei ketho hauha liro, kenei hauha liro, thenu kesuo nunu par. We Jisu Khrista pelekelie kenie, Jisu Khrista kenei hauha khapie u tsüshü. Mu süla thenu kenei hauha liro, puotei suota shierei, thenu kemezhieta shierei, morei mhadzüta shierei, sü u kenei hauha bie pejüwaya mo. Derei hakoha pete nu rei we u nei bakelie süsü chülieya. Mha kere morei thenu kemezhiekecü, u kelhou gei vorkecü ki, we thenu suo, thenu kemezhiekecü chütaya. Mu siketa süsü mhapuorei kekrükecü ba mo. Derei Khristamia puo chükecü nu, thenu kesuo tei nu rei, Thenou kemezhiekecü tei nu rei, we kenei hauha se di lhoushülie vi. A mia puo kechü theke zo vorzhiekecü, puo ze kese sü morosuo di, puo kinu vo, puo pfhü vo di puo ze kese. Mu a puo dzü kezei chüpfü baketuo süsü le di puo ki vo, süki vo hienie keze kese mu kerüchü keba ki, puo nei shi di, mhapuorei kemo kemhie di, puo dzü kezei mhapuorei ba mo di, puo dzeko pu mu, puo dzeko pu di keyu chü, puo nei di mhako, puo mia theke keba süsü, puo nei shi di süko se di a ki pushü, mu sü hienie kerüchü keba, mu puo nei shi di a rüchü keba hakoha ngushü di, u bu u nei si tuolie nu keba sü haha puate ikecü süsü a rükra ba. Mu hakemhie di, thenou kenei, Jisu Khrista geinu ngukelie, thenou kenei hauha liro, kemezhiekecü tei nu rei, puo mha kere tei nu rei, kechükenyü tei nu rei, jütaya mokecü ngulie. Paul-e hauha la nu, Rommiako 12:12 nu pushükecü, nieko kemerü puo ngulieketa, nieko sieze puo baketa, hauha rükra di, nieko nei si tuoliecie ikecü pushü. Jisu rei Mathi 5:11 mu 12 ki pushükecü, nieko kemezhie zotuo, nieko mha kere ze kese zotuo, derei teigei nieko zakhra vi phiketuo rükra di nie neiliecie ikecü hauha pushü. Mu süla thenou kerü liro, we u nei keba ki rübei thenou kerü hauha u ze baya. Derei kenei hauha liro, Jisu Khrista geinu ngukelie kenei hauha liro, puotei kere nu rei, puotei kesuo nu rei, kemezhiekecü nu rei, we u nei si tuokelie süsü chülieya. Süsie Paul-e pusashükecü, khusokhu 5 nu, nie nu kemene themia kehoupuo bu rei siliecie, Niepuu penuo bate, isi di pushü. Nie nu kemene ikeshü hauha, thenou menekecü hauha liro, u chü kerünuokeshü. Süsie Tita 3:2 nu pushükecüu liro, mia gei die kesuo pukemo hauha geinu pushü. We Jisu Khrista geinu u nei si tuolie nyü liro, we u nou kemene hauha kekreimia bu rei sishü morosuokecü, u chü kerünuo pie mia tsü, mia u gei kedipuo chüshü ro u nei si, we süsü chüpie mia tsüshü morosuokecü. We mia bu gei vikeshü menguya liro, we vi pie mia tsüshü morosuokecü hauha pushü. Mu Niepuu penuo bate idi pukeshü hauha liro, Kemesa Ruopfüe u ze ba di u khruohishüyakezha, puotei pete nu u khruohituoyakezha hauha geinu pushükecü ngulie. We kikemhie di lhoushüya shi, kikemhie di mhachüshüya shikecü hauha nu, we chütsolie rekecüko nu rei u khruohipie, u bu chüliekevi chüshüyakezha hauha geinu pushü. Mu süsie, khusokhu 6 nu liro, nhü phrükeshü kemhie di, kecha chülie nukecü, mha kehoupuo nu rei Kepenuopfü thezie, mu Kepenuopfü ki u nou zieko, u nou u tsopfhüko pu cha mu melolie nukecü pushü. Kecha hauha liro, thenou kemezhiekecü la Kepenuopfü daru kevitho kecü pushü. Siro we thenou kemezhietayakezha, morei u nou tsopfhütayakezha hauha liro, we Kepenuopfü pele moketa zasi puo kecü pu. Mu we thenou kemezhieketa tei nu Kepenuopfü ki kecha chükeshü, thenou khatsipie Kepenuopfü tsü di Kepenuopfü ki kecha chüshüta liro, puo nuneu u melou, u nou leko, u nou doko rüguolieketuo pushü. Süla u khatsipie Kepenuopfü tsüshü, Kepenuopfü pele tsi di Puo ki u mezhie melolie liro, we puo nune hauha ngulietuo. Paul-e nune hauha Kolosiko 3:15 nu pukeshü we hauha ngulieketuo pu. Mu süsie khuso 8 mu 9 nu, thela nu a khrieko, mha kehoupuorei ketho tsüko, mha kehoupuorei therhu tsüko, mha kehoupuorei mezhü tsüko, mha kehoupuorei mesa tsüko, mha kehoupuorei u nei tsüko, mha kehoupuorei pu peviliekeviko, mu vi rükrü zo tsüko, mu tsheliekevi huo nyi ro, süko le ba zoliecie. Nieko a kinu silieketa, mu lielieketa, tsiu a geinu rünyülie mu nguwaketa, mha süko chü zolie, siro nune Kepenuopfü nie ze tuolietuo, isidi pushü. We silieketa hakoha, phrüwaketako, mu silieketa hakoha, phrükewa süsü rübei mo di, le medo sashü morosuokecü, le medo menuo sashü morosuokecü, siro süu die ze chü di lhoushü morosuokecü, süu medzi di lhoukecü rübei mo di, süu dorielie di lhoushü morosuokecü, hau la Paul-e Korinthiako kerieu 11:1 nu pushükecü, a Khrista dorielieyakezha kemhie, nieko a dorielieliecie, isidi pushü. Mu we hakoha chülieya liro, we Niepuu nunu, puotei pete nu, mha kehoupuo chüta rei, mha kere thuo vorta shierei, kemezhiekecü thuo vorta shierei, thenu suota shierei, thenu tsopfhüta shierei, we Niepuu nunu u nei tuolieketuo, Paul-e se di uko ki pushüwe. Thie we Kepenuopfü nuneu bu u melou, u nou doko kekha se tuote me, rüguo se tuote me? We Niepuu penuo di lhoutuoya me? Kemesa Ruopfüu die ze nu we lhoushüya me? We silieketako, phrüwakecüko, silieketako, we süko phrükewa silieketa süsü rübei mo di, we sü dorielielie di sü se lhoutuote me? Hanu silieya mo liro, Ibriko 4:16 nu pukeshü, süla thepfu di ngukemezhie kedi bau penuo volie khe. Sitse we ngukemezhie nu ketseikevi ngulie di u tsopfhüko nu u khruohilietuo, isidi pushü. Teicie kesa puo ngukelie ha ze di, Kepenuopfü bu japie uko peteko tsü, uko khruohishü di, uko bu puo kinu ngukelie kenei hauha se di, puotei pete nu u nei si tuokelie, Niepuu nunu u nei si tuokelie chülie thenyü. Kepenuopfü dieko la, Kepenuopfü pezie, mu Kepenuopfü bu japie peteko tsüshükelie chücie. Zapu dieko la kepethau pezie we. Thekha nu mechü keze tsali khu 191 chüpie Niepuu tshelalie nyü, 191, tsali krüta Niepuu shie puotei se lalietuo. Ngulieta ro pete keze sie thalalie di kelie. Jisu puo die pesi di n kietha zo, no kidi vor nyü mo ga. Puo n bu pezi vor nu di n kietha, puo n kie vor pfhe ba zo. Puo ki vorlie, nie thekesuoko vorlie. Jisu puo die pesi di n kietha zo, kidi puo ki vor mega. Jisu pezie n kepetha ki, kedipuo die ze mega. No kidi Jisu dielie mebi tha ga, puo mia ngumezhie phiya. Puo ki vorlie, nie thekesuoko vorlie. Jisu puo die pesi di n kietha zo, kedipuo ki vor mega. Puo u khrie phi tuo di pu pie zhü zo, puo ki u khrie chüchü zo. We jo phi tuo rei puo u ngumezhieya, puo u kelalieta zo. Puo ki vorlie, nie thekesuoko vorlie. Jisu puo die pesi di n kietha zo, kedi ki vor mega. Niepuu pezie ba phela lerei. Tsiedo Niepuu kerüsuo kehou hanu ler u mese chükeshü pete pezie, Niepuu bu puo zhapu mhatho tsüko pete geinu japie uko pete tsükelie chü thienyü siro, kepelemiako ler di keze puo chü di kerüsuokelie, puo rüsuokelie hanu Niepuu theja bu uko pete ze la pakelie chü thienyü. Thela nu uko pete keze di mechü kecha chülienyü, kecha ki tsiedo Niepuu uko die kepu geinu u rüchükeshüu se di, Niepuu ki u mezhie melolie, kepelemiako ler kebako uko keze di huoniehuo la chalie di uko kehou thela chülietuo we. Zapuzayie thechütherhu pfüliekeshü kekretho kemesatho Puo Jihova, pezie we puotei kevi hau khapie hieko tsü di hieko bu ler di, si mu ze di n rüsuokelie hau kiderei puo ma rüsi. A Puo Jihova, n pezie we, no thie hieko bu ler di n zhapu mhatho kekreikecü nu, a Niepuu hieko mhatho chüliete. Niepuu Jihova, hieko rüsuo mhathoko bu n mhodzü nu leliekeshü rüsuo chücie. Siro kekhrie Niepuu Jihova, no tsiedo puorhi kekreikecü nunu hieko rüchüshü, n die phrükeshü geinu, tsaliko geinu no hieko rüchüshü. Mu ba hurei a Niepuu, no tsiedo n nuo n kituo geinu hieko miapuo puo kecü rüchü kesa lakeshü la n pezie we. Kekhrie Niepuu Jihova, no sietse nunu hieko la rhüpie ketuo, a Niepuu kelhou kevi puo pie hieko tsütuo di no rhüpie hieko tsükeshü hau, a Niepuu no japie hieko tsü di hieko bu thie no se hieko kelakelieu chü di lhoukecü hanu, miapuorei bu hie dzüzi di a Niepuu hie kelhou pevowa hiecie, michie di a Niepuu hie kepele kelhou hau lhouwa hiecie. Derei n kinu kevor kenei, n kinu kevor nune süsü se di hieko vie chü di hieko bu thie n zhapu kevimia puo chü, n zhapu kevimia pfü puo chü di keze di, a Niepuu kekrotho lalie n la lhoushüliekevi no ngumezhie di japie hieko miapuo puo kecü tsüshücie. Kekhrie Niepuu Jihova, zapuzayie thechü therhu pete n vie we. N kepelemiako tsiedo Niepuu, no sü rüsuo rüsü kezhüu zo kecü si di n mhodzü nu ler di n rüsuokelie hanu, kekhrie puo no hieko miapuo puo kecü zhapu liepie n vie chülie, sidi hieko hi zo di kekho ketse, hie thetse ra, kelhou, hie thetse kelhou lhou vokecü hanu, Niepuu hieko bu n keneiu, n nuneu se hieko vie chü di, n zhapu kevimia puo chü di lhou, n zayie chükelie chücie di, Khrista Jisu za nu n ki mezhie meloya we. Amen.